La mujer errada. En el año de 1763, en una hacienda cercana a Querétaro, nació una niña llamada Catalina de los Ángeles Montiel. Era hija de don Alonso Montiel, un rico hacendado español, y de doña Beatriz de Lara, una mujer de carácter severo y orgullo implacable. Desde el primer día, Catalina fue tratada como una joya que debía brillar más que las demás, una criatura destinada a mantener el prestigio de su familia ante la mirada de la sociedad colonial. La casa donde creció era grande, de muros gruesos y corredores fríos. Las criadas se inclinaban ante ella como si fuera una pequeña reina, y cada gesto suyo era motivo de elogio. Pero aquella atención constante también sembró algo oscuro en su interior, una sensación de superioridad que se alimentaba con cada mirada de admiración y cada palabra de obediencia. Catalina aprendió pronto que el mundo se dividía en dos tipos de personas, quienes mandaban y quienes obedecían. Doña Beatriz, su madre, fue su primera maestra en el arte de la apariencia. Le enseñó a caminar con elegancia, a controlar la voz y a nunca mostrar debilidad ante nadie. Le repetía sin cesar que una mujer hermosa debía ser temida tanto como amada y que su rostro podía ser su mejor arma. Catalina escuchaba en silencio, pero guardaba aquellas palabras como si fueran leyes sagradas. Durante su infancia, Catalina pasaba largas horas en los establos de la hacienda. Allí observaba los caballos con una fascinación casi hipnótica. Le gustaba acariciar sus crines, escuchar el golpeteo de los cascos contra el suelo y mirar sus ojos, negros y profundos. A menudo decía que los caballos eran las únicas criaturas que entendían el orgullo sin tener que fingirlo. Aquella frase, dicha por una niña, inquietaba a los peones. Don Alonso la adoraba sin medida. Veía en ella la continuación de su linaje y la promesa de que su apellido sería recordado. Para complacerla, mandaba traer vestidos de seda desde España, collares de plata de Taxco y perfumes de Veracruz. Catalina, sin embargo, no parecía del todo feliz. A veces se quedaba frente al espejo de cuerpo entero que su padre le regaló, observando su propio reflejo con una mezcla de curiosidad y desdén, como si buscara en él algo que no encontraba. Con los años, la belleza de Catalina comenzó a ser tema de conversación entre las familias vecinas. Decían que tenía la piel clara como la luna y una mirada que podía desarmar a cualquiera, pero también decían que en sus ojos había algo inquietante, una chispa de soberbia que hacía que los hombres la desearan y las mujeres la temieran. Ella, consciente de su poder, empezó a usarlo sin reparo. A los 15 años ya no había joven en la región que no soñara con ella. Sin embargo, Catalina no mostraba interés por ninguno. Consideraba que todos eran mediocres, indignos de su atención. En su mente, merecía un destino más grande, alguien que estuviera a su altura o que pudiera doblegarla. Esa idea, nacida del orgullo, se convirtió en una obsesión silenciosa. Pese a todo, Catalina no era cruel por simple placer. En el fondo, había una soledad que ni el lujo ni la adulación lograban llenar. Su madre la había criado para ser perfecta, pero no para ser amada. Y en su corazón, entre el orgullo y la ambición, empezaba a crecer una sombra que, con el tiempo, la arrastraría hacia un destino que nadie podría imaginar. Con el paso de los años, la belleza de Catalina se convirtió en leyenda. Su nombre era mencionado en cada fiesta, en cada sermón, en cada reunión del pueblo. Los jóvenes de las familias más acomodadas hacían fila para intentar cortejarla, enviando flores, cartas y promesas de amor eterno. Ella los recibía con una sonrisa cortés, pero detrás de sus ojos había un brillo de burla. Los escuchaba con paciencia, como quien observa insectos curiosos, y los despedía con palabras amables que ocultaban un desprecio silencioso. Doña Beatriz observaba todo con orgullo. Veía en su hija la confirmación de su propia vanidad. Pero don Alonso, aunque la amaba profundamente, empezaba a preocuparse. Había en Catalina una dureza que no entendía, una falta de compasión que a veces lo hacía estremecerse. Más de una vez la había sorprendido observando a los sirvientes con una expresión helada, como si fuesen parte del mobiliario, y no personas de carne y hueso. Catalina tenía 18 años cuando un joven de buena familia, don Rodrigo de Saldaña, pidió su mano en matrimonio. Era educado, culto y heredero de una vasta fortuna.
Cualquier mujer habría aceptado sin dudarlo, pero Catalina lo rechazó con una frialdad que humilló a su familia entera. «No me casaré con un hombre que necesita rogar para ser escuchado», dijo, dejando al salón entero en un silencio sepulcral. Desde ese día, muchos comenzaron a llamarla la soberbia de Querétaro. A pesar de los rumores y críticas, Catalina no mostraba arrepentimiento alguno. Se mantenía altiva, vestida siempre con las mejores telas, caminando por el pueblo como si cada piedra del camino le perteneciera. Su sola presencia incomodaba y aún así, nadie se atrevía a contradecirla. Las mujeres la envidiaban. Los hombres, aunque ofendidos, seguían deseándola con una devoción casi enfermiza. Una tarde, mientras cabalgaba sola por los límites de la hacienda, vio a un campesino joven que se había detenido a admirarla. Catalina lo miró fijamente y, con una sonrisa cruel, lo obligó a bajar la cabeza. «Nunca mires a una Montiel sin permiso», le dijo, y siguió su camino como si nada hubiera pasado. Aquella escena fue vista por varios trabajadores, y pronto corrió la voz de que la hija de don Alonso tenía el corazón más duro que el acero. El padre intentó corregirla. Le habló de humildad, de respeto, de que el poder sin compasión solo engendra odio. Catalina lo escuchó con los brazos cruzados, sin mostrar emoción alguna. Cuando él terminó, ella respondió con una sola frase que lo dejó sin palabras: «No quiero que me amen, padre. Quiero que me teman». Desde ese momento, entre ambos se levantó una distancia que nunca volvería a cerrarse. Los años continuaron, y con ellos, la fama de Catalina creció. Algunos decían que su hermosura no era de este mundo, que sus ojos podían hacer perder la razón a los hombres. Otros aseguraban que su frialdad era un castigo divino, una marca invisible de algo oscuro. Ella, por su parte, se limitaba a disfrutar de su poder, convencida de que nada ni nadie podría doblegarla jamás. Hasta que una noche de fiesta, en medio de risas, música y luces de candela, apareció en el pueblo un forastero vestido de negro. Su caballo, oscuro como la medianoche, parecía surgir de las sombras mismas. Nadie lo conocía, pero todos sintieron que su sola presencia alteraba el aire. Catalina, al verlo entrar, esbozó una sonrisa diferente, una que nadie había visto antes, la sonrisa de alguien que por fin había encontrado a su igual. Esa noche, la música y las luces de la hacienda parecían más brillantes de lo habitual, pero también había una tensión invisible que recorría los corredores. Catalina, vestida con un vestido negro de seda que caía sobre su figura con precisión calculada, observaba a los invitados con la acostumbrada indiferencia. Sin embargo, su atención se desvió al instante en que apareció el forastero, su silueta recortada contra la luz de la luna que entraba por la puerta principal. El hombre no hablaba con nadie, simplemente caminaba con paso firme, dejando que los murmullos lo siguieran. Los presentes comentaban entre ellos que había algo extraño en su porte, algo que no podían explicar. Catalina, curiosa más que asustada, decidió acercarse. Sintió una mezcla de desafío y fascinación. Nadie la había hecho sentir tan observada sin siquiera decir una palabra. Se encontraron en el salón principal, y el forastero la miró a los ojos como si hubiera estado esperándola desde siempre. No hubo palabras al principio, solo una silenciosa evaluación mutua. Catalina, acostumbrada a dominar con su belleza y su orgullo, se encontró extrañamente inquieta. Por primera vez, alguien parecía medirla, sin ceder a su poder ni a su vanidad. Finalmente, él habló. Su voz era baja, firme, y cada palabra parecía calcularse para no revelar demasiado ni ocultar nada. Catalina respondió con la misma mesura, midiendo cada gesto y cada palabra. El resto de los invitados continuaba la fiesta, pero alrededor de ellos parecía formarse un círculo invisible de silencio. Era como si el mundo se hubiera reducido a esos dos seres. Los días siguientes, el forastero permaneció en el pueblo, siempre callado, siempre observando. Catalina, intrigada, comenzó a buscarlo en cada esquina, en cada calle polvorienta. Lo que sentía no era miedo, ni deseo, ni curiosidad común. Era la primera vez que su orgullo se veía desafiado de manera real. Ningún hombre había logrado eso antes, y por primera vez,
La soberbia de Catalina se mezclaba con algo que no podía nombrar. Una tarde, lo vio al borde del río, solo, con el sol reflejando su figura en el agua. Catalina se acercó lentamente, sin prisa, como quien entra en un juego de poder. Él no hizo ningún movimiento para saludarla, pero tampoco se apartó. La tensión entre ellos era palpable, y por un instante Catalina sintió miedo, algo que nunca antes había experimentado. Ese encuentro cambió algo en ella. Su frialdad, su desdén, empezaron a mezclarse con una inquietud desconocida. Cada vez que lo veía, sentía que su mundo controlado y perfecto empezaba a tambalear. Su orgullo se convirtió en un desafío interno. Debía medir cada acción, cada palabra, sin revelar lo que realmente sentía. Por primera vez, Catalina comenzó a experimentar una sensación nueva: vulnerabilidad. No era amor, ni deseo, ni respeto. Era algo más profundo y perturbador, un reconocimiento silencioso de que podía existir alguien capaz de igualarla y tal vez de superarla. Con el paso de los meses, Catalina se volvió dependiente de la presencia del forastero. Lo buscaba sin admitirlo, medía sus días y sus paseos en función de si podría encontrarlo, y aunque seguía mostrando su orgullo ante los demás, dentro de sí algo empezaba a quebrarse. Esa dependencia silenciosa la confundía. No podía aceptarlo, pero tampoco podía ignorarlo. El hombre, siempre misterioso, parecía comprender cada uno de sus movimientos y pensamientos. Nunca hacía gestos innecesarios, nunca pronunciaba palabras sin intención, y sin embargo, su sola presencia provocaba en Catalina un desconcierto que la consumía. Comenzó a percibir en sí misma emociones que antes había considerado inútiles: miedo, incertidumbre, ansiedad. Un día, en la hacienda, una discusión trivial con su madre estalló en un conflicto mayor. Catalina gritó, insultó y humilló a doña Beatriz delante de los sirvientes. Cuando terminó, notó que el forastero la observaba desde la distancia, con la misma calma que siempre. Por primera vez, no pudo sostener la mirada y sintió un peso en el pecho que no conocía. Su orgullo se tambaleaba. La fama de Catalina, que siempre había sido un escudo, comenzó a perder fuerza. Algunos invitados empezaron a percibir su inseguridad, y la joven, que antes imponía respeto, comenzó a atraer miradas curiosas y susurros. La mujer errada, como luego sería llamada, ya no era solo la soberbia y la belleza, sino también el misterio que la acompañaba y la hacía vulnerable. Una noche, mientras cabalgaba sola como solía hacer, el forastero apareció frente a ella. Sin palabras, la condujo hacia un sendero desconocido, lejos de la hacienda. Catalina, por primera vez, sintió que debía obedecer. La sensación era extraña, casi dolorosa, no por miedo al hombre, sino por miedo a perder su control, su orgullo, su mundo perfectamente ordenado. A medida que avanzaban por el camino, la oscuridad del bosque los envolvía. El relincho de los caballos resonaba como un eco distante, y Catalina notó algo inquietante. Cada paso del forastero parecía marcar un ritmo que ella debía seguir. Era como si la llevase hacia algo inevitable, y aunque su mente buscaba resistirse, su cuerpo obedecía sin vacilar. Al llegar a un claro, el forastero se detuvo. La luna iluminaba su rostro de manera que Catalina pudo distinguir detalles imposibles de olvidar: ojos profundos, fríos y una expresión que parecía más animal que humana. Por primera vez, el terror se mezcló con la fascinación, y en ese instante comprendió que había algo en él que trascendía lo humano, algo que ella jamás podría dominar. Cuando el forastero desapareció en la oscuridad, Catalina quedó sola, inmóvil, con el corazón acelerado y un escalofrío que recorría todo su cuerpo. Esa noche, entendió que su soberbia y su orgullo la habían llevado a un límite que nunca había imaginado. Y sin saberlo, había dado el primer paso hacia la leyenda que con el tiempo la marcaría para siempre. Tras aquel encuentro en el bosque, Catalina regresó a la hacienda diferente. Sus gestos, antes confiados y altivos, comenzaron a cargarse de tensión y vigilancia. Cada sombra parecía moverse a su alrededor. Cada ruido la hacía girar la cabeza.
La soberbia que la había definido toda su vida empezaba a ceder ante un miedo que no podía nombrar. Los días siguientes fueron un descenso silencioso. Catalina evitaba el salón de la hacienda, las conversaciones con los invitados y hasta los pasillos donde los peones la saludaban. Nadie comprendía la causa, y aunque sus padres notaban su cambio, no había explicación que pudieran ofrecer. La joven que antes imponía respeto, ahora caminaba como si el mundo le pesara. Una noche, mientras cabalgaba sola como solía hacer, escuchó un sonido que no había escuchado antes. El golpeteo rítmico de cascos que no pertenecían a ningún caballo visible. El aire olía a humedad y tierra recién removida, y Catalina sintió una presencia que la observaba sin moverse. Era el mismo temor que la había invadido en el bosque, multiplicado por 1000, y comprendió que no había escapatoria. Al día siguiente, la encontraron en el establo, junto a los caballos, con la ropa desgarrada y las manos marcadas por heridas recientes. Nadie sabía qué había pasado exactamente, pero su mirada ya no era la de antes. Se decía que hablaba sola, que repetía palabras incomprensibles, y que su cuerpo parecía responder a fuerzas invisibles. Catalina, la orgullosa Montiel, había empezado a transformarse en un ser diferente, marcado por algo que nadie podía tocar. Con el tiempo, comenzaron a aparecer marcas en los caminos cercanos a la hacienda, huellas profundas, como de herraduras, aunque nadie había visto caballos. Los peones comentaban que las sentían arder bajo sus pies, como si un fuego invisible siguiera cada paso. Catalina, cada vez más aislada, recorría los mismos senderos, susurrando palabras que solo ella comprendía, arrastrando el recuerdo de aquel hombre que había roto su orgullo. Su belleza se desvaneció con los años, pero la leyenda creció. Los que la vieron aseguran que aún conservaba un aire de misterio y peligro, una presencia que no podía ser ignorada. Nadie podía acercarse a ella sin sentir que algo extraño flotaba en el aire, como si la condena del bosque la hubiera marcado de manera permanente. Finalmente, Catalina desapareció una noche sin luna. Nadie la vio partir y no dejaron rastros claros de su destino. Lo único que quedó fueron las huellas, profundas y erradas, que aparecían en los caminos y desaparecían al amanecer. Desde entonces, su historia se transmitió como advertencia. La soberbia y el orgullo, por más fuertes que sean, pueden llevar a un final que escapa a la comprensión humana. Hoy los que caminan por los senderos antiguos de Querétaro dicen escuchar los cascos de una mujer que jamás vuelve la mirada, que recorre la tierra con pasos que arden y dejan marcas imposibles de borrar. Catalina de Los Ángeles Montiel se convirtió en la mujer errada, y su historia sigue recordando que hay destinos que el orgullo no puede evitar, y fuerzas que trascienden la vida y la muerte.